Wah, sering konsumsi alkohol bisa buat tidur kamu ngorok loh guys. Pernah nggak kamu atau temanmu tidur sambil ngorok? Ternyata ada alasan ilmiahnya loh. Ngorok terjadi saat udara sulit melewati tenggorokan, penyebab jaringan saluran napas bergetar dan menghasilkan suara khas ini. Beberapa penyebabnya bisa karena kelebihan berat badan, hidung tersumbat, atau tidur terlentang yang membuat lidah jatuh ke bawah. Kelelahan dan konsumsi alkohol juga bisa melemahkan otot tenggorokan, bikin suara ngorok makin keras. Cara menguranginya, tidur menyamping, jaga berat badan, dan hindari alkohol sebelum tidur.